Yo. Yo. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، حتى شرح السنة للإمام البربهاري رحمه الله تعالى، o ni ga sigi maqta'a ke be ga ni 26. Sheikh nga ti: والإيمان بالأنبياء والملائكة. A do na mu'minaaxu ti annabi ɲimmun ŋa, a do malaikiyanu. O ro sharha ke noxondi, Sheikh Rabi, a sharha ke noxondi, moga daga safa ke be ga ni 156. O ro Bara bin Azib hadise ke di, hadise ke be a ga ra ko, a ga malaikiyanu ku golle waragana na sabatindo o dangani. Ken ga ni, a da malaikiyanu ku gollun kono dangani, i golle yogo ni, i ga soron lagana, i gi tangana, a fani, i gi soron gollu lagana, i gi tana. I golle yogo ni xadi malaikiyanu yogo ni wadi, kunna yonki ɲaragana, kallen malaikiya de a da demandano. Sheikh nga a ɲi garo ke ɲa di, a da aya do sikki xaro dangani yere, a hillanden xa o ro Barra ibn Azib hadise ke be gile ngani. Barra ibn Azib, a hadise ke be gile ngani, a ga ti: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في جنازة. O bogu kappe annabi sallallahu alaihi wasallam, bade yogo di, yigo yogo bade yogo, o ga bogu kappa, o da hadise ke xara, o daga, moga kiɲe, tere ke ga na ɲi xaburun noxondi, malaikiyanu ku ga rini, i ga tirindini. I na tirindi bakka an kaman ni koy. A na ti kaman ni Allah. I na tirindi bakka a man nan dinan ŋa, a na ti dinan ni silamaxu ɲa yi. Ken bire ŋa i na ta dangani, an na mana xa konno ke yigo be ga ra ki xadi. An na mani konna ke baren ŋa, a na ti a ken ni Allah faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Ken bire malaikiyanu ku na ti an da tu kam moxoy. Nanti Allah faren ɲa ni, a na ti da Allah kitabe ɲa xara. Kitabe ke be ga yanqa, yigo ke kamma ke ŋa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I tonŋondi ti kitabe ke ya, i da tonŋondi xadi. Ken bire ŋa gangundana na gangundi kammun banŋen ŋa, a na ti kome ke a da tonŋun ko. Xa nan bahindi a dangani gelli arjanna. Xa nan londi, xa nan hetu hata gelli arjanna yi, xa na rakke ŋuɲa dangani katta arjanna yi. O ɲi ga sigi yeron xunne ay, hadise ke noxondi, dingira be ga bangandi nanti, biriye tana o sere maxa xaburan noxondi, imma a na ɲi neman ŋa, wa imma a na ɲi yanga xate ŋa, i ga tin ke be dangani alhayatu albarzakhiya. A ti, قال: فيأتيه من روحها وطيبها. A wari na yi, gella hanko, Allah wa konno, Allah wa tine, a wari na gella ho senne, Allah wa su konno. ويفتح له في قبره. I na yurwanda dangana xabura ke noxondi, مد البصر، أو مد بصره, a yaxen xenpa. I na xabura ke daga, i na xorondi, a yaxon xenpa, ken bire ŋa, bira ke be ga ɲi gumbay kundu, a ga xora kaman dangani. Ken bire ŋa, arjanna time ŋa rini kattay, arjanna ne manta hinu ku wati ŋenay. قال: ويأتيه رجل. Hadise ke noxondi, faren ti xa da di sere yogo wari na yi. حسن الوجه, a yeso harampare. Yeso harampare ŋa ri na yi. Hadamaren me, duna do laxara, o harampare na linŋa ndangani. O ŋari ɲangen ta linŋa ndangani. Keni Allah subhanahu wa ta'ala ga ra Shaytanen misalo dangani nanti shajaratu zaqqum, a ti ru'usuha ka'annaha, ru'usuha ka'annaha ru'us, tal'uha, yo, aha. Tal'uha ka'annaha, ka'annahu, ma ka'annaha. Ka'annahu. Aywa, ru'usu shayatin. A ga shaytan in ko la hagara. A hoyndo dangani na boy hadamarenme ŋa, amma shaytane wara xa, amme ho ŋa ŋa inda. Amma shaytane wara ŋa ŋa ɲa. Bon, ke ɲa ni ti, i wa konno Jahiz hikaya ku yogo noxondi. Nanti yaxare yogo daga kan dabara nan banŋe, a ti la he na kanŋe yogo dabari. Sege ho be ŋa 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 ni, a na kende sollo kanŋe ke. Yaxare ke, i go ke ta dangana, a ti, i kenta kentu de. A ti shaytane, a ti kenta shaytane tu de. A daga Jahiz a ri ti boyra ŋa ŋa ɲa, a ti ko ke moxo. A ti ko ke moxo. Donc, yani, an ga nan ci alhalay, sere yogo wari na ye son parampare ɲani. A ye son parampare. A suna siyab, a yi ra mun xa siru ɲani, ran siru ɲani, ran kenno. Tayyibur rih. A timen xani timi senne ɲa, timi linŋe ɲa lini. Fa yaqul abshir billadhi yasurruk. Ken ni wona ta dangani nimisi wate. A ti hube gan cewandini. Nimisi wate ti hube gan cewandini, mana hube gan cewandini, an pay ke ɲamu. Ma xa i ke gari, i gari ke alhala be a katta ŋa, i haram paren ni, i gi yan kara ŋa, i haram paren ni, i ra mun kara ŋa, senne ni, timile ŋa bakiya, i hay ke nimisi wate ɲa dangani. Ya ke ni, nimisi wate ɲa dangani, hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad. Ke hay ke nan kota kebe, i gara ɲi nan dangani. Kota kebe Allah subhanahu wa ta'ala gara ɲi nan da nan ken kota wani. Gella ŋa na ɲi mu'minin kere ŋa, ŋa na kara kammai. Allah subhanahu wa ta'ala ga ne wondi ndebe ɲa nan dangana ga ne wa be ko inanga. An ga wali min taxu be walla ken kota hay ken keya. Fa yaqulu lahu, ken bire ŋa, kure ke na ta dangani, man anta, ko nan ke ŋa. Fa wajhuka alwajhu yaji'u bil khair. An do ke yeso kundu, ke ni yeso ay, yeso be do khairi ŋarini. Yeso be do khairi ŋarini. Fa yaqulu, a na ti, ana amaluka salih. Nke a na n golli siru ku ya. A ga ni golli siru ku men dabarini nke ya ni. An callu, an cumu, an jakkanu, an hiju, an fi sire su be an ga ɲa ŋa dabarini nke haken ken. Nke haken ken. Donc, golli siren xarina ŋa, an golli sire ke merina ga nimisi wasana. A ga cewandini. A ga banga nan daga nanti an ga golle kebe gollini duna bire noxondi, Allah ma sankondi de. A ran tuga tay. Ken tuga do joppe ndira ɲa hay ken khairi kebe nke me gari nindu koyanga. Siroyen noxondi, haramporoyen noxondi, gomoyen noxondi. Ni me gara golli siru ku be ra ŋa gollini. Ha? Donc, ke ɲa ni ga tini kisire, a na harampore ɲa sagatana sere ŋa. Kisire, a na harampore ɲa kinni sere. Fiburen xa na ŋar ɲoŋo ɲa kinni sere. Ke ya ni, an na soro yogo wari, ŋar ɲoŋo ɲa ni giyan karanga. Xabare an na ɲine gollun karanga, mi haramporo inta. Allah fare sallallahu alaihi wasallam xa ti, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah subhanahu wa ta'ala xa sawran paye. Beri sawran bare bane haram poroyente. An ga na kawa seren param poroyenga. An ga na kiɲa tandi ke sine noxo be. An na ɲina kumu ku joppe yerene. Ya xalla kun joppe bakka, xenne. Awa an na ɲa keta xaso yellini. Kelenu ŋarini keta da. Dingira yogo be, a nda ke sere kena yogo be. A na kuta ɲa ho ŋar ɲaŋe be. An ti na bana bare me haram parono. An ti na abada bare me haram parono. Donc, xa fisire an ga na ken golli. Ken param poroyen to an kamma ya haran ga na ŋar ɲaŋo, an gi yan karanga. An pisiru kuna an param paron diniya. An pisiru kuna an param paron diniya. Xawtu suratu Kahf noxonga. Allah subhanahu wa ta'ala ke mana yogo a korindi kattay. Ken ga ni miskinu kubenu hilli, i na buren ga ɲoxo kuta ga ŋure a ga lay xenne. Xadiri ga ri a ga ra terenŋondi. A ti, wa kana abuhuma salihan. I hilli haba, a da ɲi na sere sire ɲaani. Donc, sire ke haram poroye ke, haben xalle, ke ɲa haga saxu, alyatimenu ku benu hilli kamma, i ke ɲaani i na buren paka soturi. I na buren tange, Xadiri xara ra tallan tanga kudu amma xenu, soronga na bure ke walla lemunan buccu ni ga wutu bakke maxa. I ga wutu bakke maxa. Naam. Donc, fisire, hadamaren men na here ɲa, an na fisire nga bonde. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti, "Ittaqillah haythu ma kunt." An nan kanu Allah, an ga na dingira su. Dingira su be, an ga na ino, an nan kanu Allah. Ken palle a ti an na wara do fisire nga, an na wara do fi bure nga fisire. An ga na fi bure dabar noxo be fisire labaten. A ti tamuhuha. A na kutara ga na bulun. A na bulun. Ha? Bon, hadithu ke riwaya tana de, har Allah punte nga nani. Sere yogo da faren tirindi sallallahu alaihi wasallam, a ti yala tube na gelli fi suru ɲaadi ba? Faren ti tube ke na gelli fi suru ko sire ɲaadi. An ga na fi buren dabari tube, an nan cage katta Allah ye, an na fi buren dabari. A watu, yigo kebe ga ri katta faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a ga ti Allah fare da ko su dambe dabari. A do yaxare yogo gemu, nan digamu, me ga mene nun tarana. Maga katina haten suya, a da ma jeni bane. A ri katta faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a ti faren ni kenoni. Faren ma ho ko ma salli haqqanti nga ɲa i ga salli ga duguta sallini. A ti sirnda nan na minna yi, a ti hatan salli kappo ya ti yo, a ti Allah ti, wa aqim, innal hasanat, aya ti xalne ma xaran. Aywa, wa aqimis salata tarafan nahari wa zulafa min al-layli, innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Ha? An na sallen sigindi soxuban nen do nen lanne. Mana haqqati ko an na salle ke sigindiya, an na tinna de fi sirenga, i na fi burunde ngene ya. Fi siren na fi burunde ngene ya. Donc, maxa mungu fi siren gollen. An ga na lamporan poro nga duna do laxara. Maxa mungu fi sirun gollen. Naam. Tayyib. Igo kena ti fa yaqulu rabbi aqimis sa'a. A ra ti Allah na la qiyaman sancigindi. Hatta arji'a ila ahli wa mali. Min ga na ille kattin naburenga a di lemmu. A di limbaya. Na ille kattin naburen do limbaya. Donc, ta hay mumini nga, a alhala ɲa hay ken ke, a ga na ɲa kaburun noxondi, nimisi wate nga na ra halle, ay mena xusa xorti, la qiyaman sannan cigi, i na ɲille, i di siri mare munna me wari arjanna noxonga, i na ɲille, Allah ga ra kebe ɲangi dangana arjanna gelli nabure i na wari. Bayir fare sallallahu alaihi wasallam da ko nanti arjanna korinte ɲa duna tammunga kebe maxay. Ke ɲa arjanna yan korinte. Ha? Bannanta duna noxon na nga duna hillon kita. Duna bire ke noxon. Ma waliya. Ha? Aranta duna hillon kita. Har duna bana aranta kita. Har duna taxande. Ha? Awa. Naam. Xa duna tammu, ken ɲa na ken kaman maxa, xa ni ke xa na sere be, arjanna dun kon korinte, a xa wa maxa sere ta arjanna noxondi, Allah ga ra kuni ke baga. Allah ga ra kuni ke baga. Allah ni kuyana nga de. An ga na duna do ke su hay kunu, konda ke su kuyi. Allah da wara, duna xalle a da wara, yemme wa xanu, i ma yemmen xanu, i da kina suya. Xa arjanna ga ti soro benu tarona ga ti ke ga ra ku benu xanu. Ken kuye ɲa na kam moxoy. Ha? Arjanna kuye, ken ɲa na kam moxoy de. A ga ti ku benu ga ro, ku benu ke me ga ra ku benu xanu. Har ke be ga na sere lagare be ga bakka jahannaba be noxonde, ay na sere lagare be ga ro arjanna. Ha? An ga na ro arjanna yi, duna tammu ɲa na maxay. Duna tammu ɲa na maxay. Bal Abu Sa'id hadisen da ko nanti an terena tankarage sine. Afwan, kamo karage sine. An pay terena mare honu ɲa na, Allah nta i kutunu. Allah nta i danginiya. Ya? Naam. Ali nga ɲandi. A na ɲa an ke har banen tanga, an pay gana mare honu bana kam. Gollen tanga. An ga na le fofo su dambe arjanna noxo dari ni katanga. Fofo dambe. Allah subhanahu wa ta'ala ti honga ga dangani ma tashtahi. Aw sere nan na ti honga do na ko kita. Dunandi anta ba. Sere gabe wara na tana le kina million kita. Xani wu kenya na anti kita. Sere wa na tante ŋa ni ke be i na sahan kitana, a ni wuri ke ɲa a nta saha kitana. Sere go na tante ŋa ni ke be i na ɲa président ŋa, a ni wuri ke ɲa a nta président wo kitana. Xabare arjanna dunke an ga na te ke be ya ta, a na ra ŋure. Ha? Ay, naam. Naam. An ga na ro arjanna. La, ke goto ni ga am ken kamma, gella nda ɲa kamma ŋa, i ga na yampa ma xay. Xalas, Alla ga na yampa ma, man kan to. Ha? Alla kutana ŋa na islami, Alla kutana, Alla ga na yampa ma xay kitawo. Mara kan to. Ha? An ɲa me. Ko wa hurun tallu ku duwan ku be na ko to gara, sababu ku be lu tammi ko yere. Sababu ba so Alla rawa yampa na ma. A rawa ya ngan katana kata haqqatiya. Junubu ke haqqiya na buga ma ke bire ne man na ka gari ni katay. Naam. Ke kundu hay ke ni mumin nuɲa alhalay. Inshallah, na simana woriɲa. Barba hari digame a ga digamuna arjanna do yimbe ŋa nanti hilli kitante ɲani. Alla di hilli taga i kitante ɲani maga ɲeme. O warni digamu keri. A ti wa qala wa inna al abda al kafir. Kata ŋa na ɲi kome ke ŋa na ɲi kahiri ɲayi. Idha kana fi inqita'in min ad-dunya. A ŋa na ɲi a ga telenŋo, mana inqita'a kuti, duna yi keta. A ga kuti bakka duna yi, a ga telenŋo, wa iqbalin min al-akhirah, a ga telenŋo kata al-akhirah. Ha? Nazala ilayhi min as-sama'i malaika. A wa yanqana katta i gilli kammun ŋa malaikanu, sudul wujuh. I yeesonun binnu ɲa ni. I yeesun binnu, jahannaba tagumante do ke ɲa ɲanqana rini katta. I na kanundi. Hay kanna, hay kallan kanna. Ma'ahum musuh. Maxa masuh. Oy ma i ga ti masuh, ken ni irame ɲa yi. I nti irame ɲa ni. Iran xote ɲa ni. I na ken ŋutu bakka jahannaba i da ga rini katta. Xo mumin ke ŋa na i kalla, i do arjanna katan ke ŋa rini katta i moxo be. Kafirin xa ŋa na ɲi kalla bira ke be ro jahannaba irame ɲa walli ni katta. I nti irame ɲa ni. An ga na ran pate ke a ran tuwa suhana. Nati ken na musul. Fa yajlisuna minhu madda al-basar. I na taxu a yaxen xenpa. A yaxen ɲa ni ya, i yaxen xenpa. Thumma yaji'u malakul maut. Ken palle kalle malaikiyan xa na ri, hatta yajlisa inda ra'sihi. A na ri maga taxa a yin kollanne. Fa yaqulu, a na ti, ayyatuha an-nafsu al-khabitha. An ke ɲonki bure, yonki ɲoxunte, yonki bure. Ukhruji ila sakhatin min Allah. Bogu katta butteya. Bogu katta butteya nangiri Alla ne. Wa ghadabin, a do buttoxote. Qala fatafarraqa fi jasadihi. Yonki ke na xusa sanqi hate ke su noxondi. Hatel toxe ke kitana yeron xonnaye ziyada. Ke ni an ga na yi walla yonki ga na yi bakka, tanu nga ro no medi ga birsene medi. Wa taffati saqu bi saq ila rabbika yawma idhil masaq. A ti fala saddaqa wala salla. Donc, sallin balaxu, sadaxa bagandin balaxu, a toxen kitene hadamarenme an ga na ɲi kalla. Fala saddaqa wala salla. Walakin kazzaba wa tawalla. Garandiya. A la qiyama sa immentadi. Aw ma kebe konno gare ɲani. Farenti gare ɲani. Alquran anti gare ɲani. Alla digame ɲani ke gare ɲani. Walakin kazzaba wa tawalla. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. A wa telle ken bire ŋa ŋa i sagene katti dunkonun ŋa. A wa sonte ɲa du koyinta kundo dundara ko wara ken ɲa taŋomeya. Ken bire ŋa tanun pay keme illan kuppene. Yo kin paga sanke haten noxondi. A ga kori yimmeya. A ken yimme ken be ŋa dan xana unanti hay ken intiqal ɲa da mana hay gilli duna di ga telle laxara. A ken yimme, a wa ken, a ra ŋa na ɲi kubenu ga rakke ŋa i ga tini xa da docteur xirini, xa da masandano xirini, xa da ku wara i na li, paracetamol sire ɲogo a dore, sare sire ɲogo a dore, a na toxe, kallem toxe, duna paracetamol lanta murondina maxay. Duna paracetamol, a ra nta amuron na maxa. Ken biren ŋa malaikanu na ta dangani, wa ja'at sakratul maut bil haqq. Aywa. Kalle ke. A toxen bakati tonŋu ŋa de. Dhalika ma kunta minhu tahid. An yurno bakka ke ay. I mankara ŋa na raga na dinga bakka mur min pay kalla sa. A na daga mini, mana xa ni an ŋuru kalle ŋa. Dulle ŋa na laga na dinga ma yigem pay kalla sasa. A na daga yige, mana xa ni an pay wurnu, an ŋuru kalle ŋa. Ha? Dakku ŋa na laga ke moxo ndambe ani. An ga na yimbe ŋa da na wuru bakkay. Mana xa yi, pay kalla ŋa na toxa wure. Moto ŋa an da wari, moto ŋa ri ala an tampuna an ŋuru bakka wure. Dhalika ma kunta minhu tahid. An wurnu bakka ke ay. Ken bire an noxon paga yigande ŋa rante sittando kallen na xay. A? Jimmi ŋa rante sittando kallen na. Fala samoro ɲiga. Maxa mi da igari. A rante sittando kallen na. A? Hakati be a ŋa na ri. Hakati be a ŋa na ri. Bon, ken ɲa no na walla. Tunka ɲugu ŋa na toyi. I na duna docteur foranto ɲari tini. I nta dungene sere su na li kammay. Xabari do ke docteur benu su benu giri tini. Kalle ŋa na ri kota be, i kammay, i docteur nu kudi, i tuwaxu ke ko an jankono bakka me. Oyri Allah subhanahu wa ta'ala ti, wa ja'at sakratul mawti bil haqq, dhalika ma kunta minhu tahid. Eda. Ken bire ŋa yonki ke ŋa na sanki hate ke, fayantazi'uha, ay fayantazi'uha kama yantazi'u as-safud min as-suf. I na raga i ga bogotini na parti. Ko an ga na ɲi kotolle xaye laga na an ga partini moxo be, kotolle xaye ŋa na ɲi ma an ga partini moxo be. An na partini ke, i na yonki ke partini ke moxo ndambe ay. Al-mablul ke ɲa na ho xaye. Kotolle xaye. Fa ya'khudhuha, i nda dugu ta yonki ke, i nda parti, i na yonki ke wutu. Kawta Allah subhanahu wa ta'ala yonki nuku hilli xibaren kono dangani. A ti wan nazi'ati gharqa. Wan nazi'ati gharqa. A, kelli kafir ɲonki ŋa na i bakka i ga parti partini. Wan nashitati nashta. Mu'mini ɲonki ŋa na i bakka honne ani ta. A, a na xo sere ŋa na ɲi xiɲini yani. A ŋa na i hangen noxon, a ŋa na tampi, a na ɲi kolla ba, i nda parti honne, a nda toxi na wara honne. Honne, honne na, yonki ke ga bo. Amma kafirin ke, yonki ke telle sanke hate ke soye na parti, parti ni bakka. Ken bire yonki ke ŋa na bogu, fa ya'khudhuha, a na wutu, fa idha akhadhaha lam yada'ha fi yadihi tarfata aynin. A ga na yonki ke wutu, a nta yonki ke toxi kitten noxondi, ya xemme ɲaxati wucceya. Hatta yaj'alaha fi tilka al-masu'. A na yonki ke wutu, a na ro ken doro ke di. Ken ɲirame be ga ra bugu jahannaba noxondi, o ga ti inti ɲirame. I na yonki ke wutu, i na hana ma noxondi. Xoy ga ra mumin ni ɲonki ŋuti ga ra hana ma, katanke ke di, i ran kulle ke di moxo be na. Ha? Kama, yani, as-sufudu min as-sufi al-mablul. Kotolle ke. Kotolle ŋa na ɲa xaye ŋa na ɲa ŋa partini moxo be. Ha? Safudu ke hakeni a ho xulle ke. Sufu ke hakeni a yimme ay. Mablul ke hakeni a xaye, a xawaye ke ay. Naam. I na do ni ke moxo nda me na kotolle xaye. Tayib. A ti hatta yaj'alaha fi tilka al-masu' wa yakhruju minha. A wa bakka yonki ke noxondi, ka antani rihi jifatin wujidat ala wajhi al-ard. Ka antani mana, a na ho timinte. Kure, ho hure be timin, timen xote xote ŋa ni i ga ra wari ɲiɲe ke kamma, mi ga ra tu ɲiɲe ke kamma, a yonki ke timen na ke moxo ndambe. Mana a yonkin timinte ɲani. Ke a sabu ŋa ni ga ti malaikiya nta tintono kafirin puren. Malaikiya a nta tintono kafirin puren. Naam. Fa yaf'aluna biha. I do yonki ke na tege. Fala yamurruna biha ala mala'in min al-malaika. I nta dangini, i do yonki ke nta dangini gelli jama, i gelli malaikiyanun ŋa. Illa qalu ma hadha ar-ruhu al-khabith. I na ti mana xa ni ke yonki mexente ya, ma mana xa ni ke yonki ɲaxunte ya. فيقول فلان ابن فلان. I na ti ken fulana ni, kati fulana remme. Kati fulana remme. An ga na lahi malaika ron nan toxonto a ho sire. I nan tiga tay, a ɲaana Alla kome ɲa. Alla komo sire, ke ɲa ni, silamin ŋa malaika ron na tunuwa. Boyri an ga na har sallin tahiyya noxon ŋa, a ti na, "السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين." Haren dangana ken ko an da Alla komo sire su a kita ga kammundo ɲiŋe. I nan tunu ti ken ŋa. Xabar bira ke be an ke ŋa ma ɲa an ga ta sallini wo. Malaika no kunan ken tunu ti ken ŋa ba. Intan tunu tay. Intan tunu tay. Ena. I na xiri ti toxoyi بأقبح أسمائه. Ta toxonun po ŋarɲaŋe, التي كان يسمى بها في الدنيا. Toxonu kubenu i ga ɲi, i ga xilli ta duna noxondi. Ho toxonu Usman, i na tara Bob. Bob yeri sere sirin toxoyo. An ga na bono, an ga ma siro. An ɲonki ke ŋa da kammundi, xa na i nan kahirin kanŋunu. Toxo ma ɲa debe ga maxa i nan xilli ke ɲa yi. O di toxo ɲa MCI ba? Naam, an toxo ɲa ke ŋa. O di toxo ɲa Ronaldo ay ba? An toxo ɲa ke ŋa. O di toxo ɲa Weya? An toxo ɲa ke ŋa. An ga na kara Weya killen kamma yi, i na ŋa ŋun tigay kammu. Toxo ma ɲante. Awa no toxonu na batten toxo tere ŋa. Hadamaren nan toxo an kilin toxo de. Hadamaren nan toxo a na batten toxo an ŋa. Mani ga no ga Muhammadu, a do seytaane bakka me. Tiros Muhammadu toxo batte ɲaana yi. O ŋa tere su be da Muhammadu, taw tere silaame ɲaana. Tere silaame na, silaamaaxu nan xawa ti batten toxo yi. I ga ti sere su toxo seytaane. O na mani xa simmana, a do ke toxo noxon, nanti fibire su be ga ɲaana ke ŋa noxon. Bor seytaane nta fibire dabari, na fibire mbana dabari. Donc, ke ɲaani, Fare sallallahu alaihi wasallam ga to dangana xa na xare mun toxo ra toxo sire xa na riya. I ni xilli ti ku ɲa duna do laxa. Xa na maxa toxo bure liya. Bon, an ke ɲimme ŋa na an silaami toxo ŋutu an ga ra sanfe. Na kahiru toxo ŋutu na saxa na randu kamma yi. Bon, silaamin toxo ke be ga an xanni mi katta silaamaaxu ŋa wo. An xoro ke ɲa kamma, an ɲimme xusarandu sanfe na toxo sanara ke ga ni kahiru toxo ŋa, an mandu xanni mi katta kahiru ŋa ba. Ke ɲa wono ke do toxo. An na yogonu muka, an na yogonu walla ne sallano ɲaani de, yani silaaminu la Allah wa ɲini nta tuwa, i na xusa du toxo na balon katano ku bano be, a na ɲa kama ni silaami lembe ɲaana, wa sallina, wa sumuna, wa jakkan bagandi, xa boyi balon katana ŋa inta, a ra du toxo na balon katana yogo yi. A ra du toxo na balon katana yogo. Bon, an na silaami lemme wo xa wala, an na silaami lemme ɲa, sarano silaami ɲa, na rasallin kollana, na du toxo ra, jamay ka turun to ku bano be. Soro be no di bo konti noxondi duna di. Duna ma pun noxondi, jamay ka turun to ya gumbo konti noxondi ya. Boyri konta ta bar ni du dangan takati wandi. Sere be ga di ke hajun ta honi. An ga ta xun ta ɲimme ya. An konta na bar nan du dangan kata fitta ko wandi. An ga ta ngen to ko mbaka ma pun ɲimme noxondi ya. Donc, o na here ɲa, o toxonu ku. Yalla na toxo be nu go ya na ganni ɲo xilli ti ay ga ma ɲa, a kutu. Allah fare, Allah subhanahu wa ta'ala, ولا تلمزوا أنفسكم. Ha? Aha. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. Ha, بعد الإيمان. Mu'minaaxun palla na i ken toxo ma ɲa nta ŋa yi ɲa du xilli ti ke ŋa. An na duŋe ke ŋa, o ga o do kinu toxo ken. Siriyani. An silaamin toxo ŋutu, toxo sire. An na randuya. An do toxo ra Muhammadu, an nan timme Muhammadu ga ni gollu kube dabar na ga ni sire kebe dabar na ga ni Allah batte kebe dabar, an do toxo ra Usman, an toxo ra Ali, an toxo ra Umaru ya. An toxo ra Abu Bakar ya, an toxo ra Sa'd ya, Hamzanu. Kutun toxo seru ɲa, batte ɲa na ku toxonu di. Ro sere su be toxo ŋa na ɲa Hamza, o ŋa na Qazwat Uhud ko kota su be. A ga ro silaamaaxu ndi moxo be, an ken ke wono wa. Dan kay min toxora tere xawo ŋa, min toxora tere xoore ɲa. Tere be toxo ŋa na Abubakar ke moxo nda, me nda Abubakar xisan ko na da ŋa ni. Ay, dan kay min ke toxora tere xoore ɲa. Tere be toxo ŋa na Umaru. Fare, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad xisa wa ko nanti na ken tere xoore ɲa. Dugu na ɲa ke da batte. Naam. Ay. Ha? Naam. Iyo, an ga tu Arabin xannen di ho wali ga ti luga, lugatu man yantazir, aw lugatu man la yantazir. Hadise ɲa wori faren ti ya Aishu. Ya Aishu, Aisha ke a da kutu na ɲa ya Aishu ke hadise ŋa. I na ti ken da lugatu man la yantazir. Luga ra tere be ga ta dunŋe na toxo ke na wa konno. I na kutte ke toxono. Maxa i na timmandi. Xa ho gabe, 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 ke an ga na daga hadisu ko na ni faren na. A na Aisha na toxo ke timmandi de. Yo. Gella kama ŋa na ɲa Buba. Buba hede. Abubakar yan. A na ɲa Abuba. Maxa Abu. A na ɲa Abu, wala ti me be haydo Abubakar yan. Xa Buba ken be na. La, hajjini maxan koto ɲa yi. An ga ta hajji, Malamini, Mustafa, ha? A do Taha, Murtada, ku su ni maxan koto ɲa yi. Bugas Muhammadu a ya ni Malamini ya. Muhammadu an toxo ke ya. Malamini Al-Amini ɲa maxan koto ɲa yi. Mustafa, a maxan koto ɲa ni i ga ra sugandi. Ha? Donc, farqu ŋa toxon do maxan koton naxa yi. Ke ɲa nta yogo de min tinda ŋa, i wire men toxorna Malamin, ti Malamini he toxoy de. Ti maxan koto ɲa, di mpaya sir sir ɲa de. Na diga, a daga min tum sanga, ni mpaya na ko toxo diga me ko toxo ke toxo he. A la soron ga daga riya tin tin gara, da toxo he, nti non ti toxo he. Nti Muhammad Malamini, Amini ɲa ni, Al-Amin. Al-Amin, ken ni duntanŋe ɲa. Muhammadu be duntanŋe, a maxan koto ɲa ni duntanŋa xun. Xa toxon ken ni Muhammadu ay. A ti ya, awa. I ra wa tini Muhammadu Lamin, ti Allah ken ko. Donc, yani, Alhaji, Allah ko me. Abdullahi, Allah ko me. Abdullahi, ken sa ko xanne ɲa. Abdullahi, ken sa ko xanne ɲa. Abdullah, Abdullah, ken ɲa Allah ko me. Xa Abdullahi, Abdullahi ne ko xa wina ti lay. Ken ga be na wala ko ma lay. Lay jokun daga na do, ha? Ha? Ayo, kundi daga na ku sunta ka wanta. Toxo ke ko an na Qur'an. Amma Alhaji, Alhajin toxo, ken ŋa kunda ken ŋutu ku benu ga daga hijin, kuro na hijanon do, ku benu ga ma daga hijini bogu me wore. I ga na ser su be daga Alhaji, keno ko maxa Afrika de. Anta Arabu ku maxa yi. Nanta kama ŋa daga hiji, nanta Alhaji Sheikh fulani la, ken ti maxa yi. Sheikh Ben Baz daga na hiji, xaw ba mu tere ga ta Alhaji Sheikh Ben Baz. Maxa Sheikh Usaymin, Alhaji Sheikh Usaymin. Ha? Ma Sheikh Albani, Alhaji Sheikh Albani daga la. Ken no kusa kullu a maxa yi. O kusa kullu a maxa yi. Donc, a kusa ɲa keta. O da ya hasu, toxo ke me. Boy dan kama ŋa daga hiji, a ga na ran taxa munda tere nan tan dangani. Mpantu. Maxa i na tan danga Usman, anta ke munda de. I na tan da Alhaji Usman. Hari ga na Alhaji ke bane ko na Usman ke toxo no, ke ɲa mpasi ke to Usman. Ha? Naam, ken peti toxoy, Alhaji di toxoy. Ken ɲa ni ke da toxo ɲa sanko no maxa yi. Ku benu ga i renmun toxorani habanu, mi haba tugunu, mi haba xoro. A na inta tu ho ga ita Alhaji, tina Alhaji bara. Maxa i na ta Haji. Haji, Haji, a na toxo ke me kusa sanko. Muhammadu a na toxo ke, ma Usmana, ma Ali, an ke ɲimme sanko. I na ta Haji. A ga na ti kati, an toxo, a na ti ke toxo ni Haji ay. Haji ko ni ken Haji ay. Ken bire an ga na biti, a na ti Haji ɲumma. Ha? Ha? Awa. Ken moxo na be. Donc, yani, toxonu koni mundu. Ha? Naam. Tayyib. Ala kulli hal, yani, Sheikh nti hadise ke noxondi a ti, حتى ينتهي به إلى سماء الدنيا. A da na daga maga, a do yonki ke ga na kiɲe duna kammu ke ya. فيستفتح له. I na ŋuɲininde munda ya a danŋa ni. فلا يفتح له. I nta a ŋuɲini. A yonke ke ŋa daga ma duna kammu ke. I na mundunu a na kammu ŋuɲi. A na yonki ke na ro. Ko mumini ke yonki ke ga ro moxo be duna kan paton ŋa. Malaikanu ku benu ga no ŋa i daga tunti ma duna kan pillandi ŋa. Malaikanu benu ga no daga tunti ma sikkandi ŋa. Ku benu ga no ma raxatandi ŋa. Ma ga da kiɲe. Miru ni kembire ŋa Allah subhanahu wa ta'ala na ti xala yonkin caga nda noxon di ke ti mina xala. Ke xallen ta ɲaana ke ŋa. Ke duna kammu ke me ani yonki ke nta ŋuɲi, kammu ke nta ŋuɲi na danŋa ni. Yonki hay jolono no ɲayi. Na. Ha? Malaika ɲani, malaika no ku groupe. I do yonki ke ŋa na dangi malaika no ku groupe. Yo. Yo. Iyo, a ra wa ɲini malaika ku benu ga no, kulli ku benu ga ɲi, kure ke mendi kati billaga, kalle malaika billaga ri. A ra wa ɲini kun. Allahu a'lam. Naam. Naam. Wallahi, yani, masala ke khilafu ɲaane de, honda ga nan di yonkinu ŋa gemme. I wa me walla, i wa me tunu. Ono da ken ko. Awa ken Cheikh al-Islam Ibn Taymiyyah da ken ko, Ibn Qayyim, afwan, Ibn Qayyim, Kitab ar-Ruh da ko. Nanti يتلاقى الأرواح. Yonkinu ŋa gemme. Yonkinu ŋa gemme, a na i ku benu ga me, ti yonkinu ŋa gemme. A da ken ko. Iyo, hadise yogo xari ke ŋa nan digamu, hadise ke yogo nda lampundi, yogo nda sironi. Masala ke, masala khilafe ɲaana ka. Ke bare na ke a tu masala ke noxondi, katin billa ga jaga ndenda barna ke. Kitabu Ruhu, ba ma xara ŋa, abu kalta sino tumme. Ken bire ŋa, i ga na kiɲe duna kammu ke ya, i na ŋuɲinde mundu, i nta kammu ke ŋuɲini danŋa ni. I nta ŋuɲini a danŋa ni. Malaikanu ku ŋa, kun lawai telle were. Xa yonki ke, kammu nta ŋuɲini a danŋa ni. Malaikanu ku ŋa no do yonki ke a batte. Naam. ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sage Alla faren da ayan xara. Alla jakkine lo kite ga kammai. لا تفتح لهم أبواب السماء. Ay, yemmu ku benu ga kafiraxu ti Alla yi. I da Alla ayanun garanŋundi, kammun laqqen nta ŋuɲini kamma yi, i danŋa ni, ولا يدخلون الجنة, i nta rono aljanna noxondi, حتى يلج الجمل, ma ɲogomen ga na ro, في سم الخياط, mesellen boten. Ha? Ɲogomen ga na ro mesellen boten. Awtu, ke hay ken hube garante ɲanani. Ngana tan dangani nta ke kinna nga mangana kamme ngirndi kammu. Anta la de kamme ritini. Mais ngana tan dangani nta ke kinna nga mangana kan xotte ke yan xalle ɲi, anta la de ken dabar. Ha? Anga tu sarti ke hana ta'jil ni ɲayi. Allah subhanahu wa ta'ala hagara ke gabari, yemmu benu ga kafira ko te Allah. I ga ra Allah ayanun garanŋundi. Kammun laqqen nta ŋuɲini kane de. Ken bane xa he de. A ti nta rono arjanna noxondi. Ma ɲogomen ga na ro mesellen botendi. Ha? Ya Allah, yaron ko nati jamalu ɲayi. Amali ke ko. Ha? Naam. Ken ɲa ni hadise go Musnad Imam Ahmad. Allah fare sallallahu alaihi wasallama a ti kafiri ga na ro jahannaba noxondi. Allah subhanahu wa ta'ala na tirindi nanti i ma na buren kina ŋa ba. A na ti bala. I ma a ɲaxindi ba. A na ti bala. I da torindi a na ti bala. A na ti da bana mundanŋa. Allah nta ŋondi tiya. A ga sere la wa ken danŋa. Na mumina ko ti Allah, Allah wa ken danŋa. Boy qaida be go maxa nanti Allah nta sere killi sina garante ke be danŋa. Ke ya ga لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Allah yo mumina ko ti Allah. Xa est-ce que Allah way meselle ŋutu, Allah way ɲogome ŋutu nan tan na ro mi meselle botendi. An ga ra way kebe danŋa, Allah ke ɲa munda. Ke yani, o ga na yille kata suratu Haqa, an ga na jahannaba dun konko, ken bire ŋa ti mana ga, إنه كان لا يؤمن بالله العظيم. A ma ɲa ga tonŋoni ti Alla xoore. Ken baane ya ni. Donc, ke aaya maxa kanunte ɲa ni siri, siri, siri honne ga. Renna, an na tiraye, an na silaamaxu laga an kittun pilli. An na diina laga an kittun pilli, an na tiraye. Duna o ga haqqati ke be saraye nta di de. Duna o ga tiɲa sigira ke be ya. Fare sallallahu alaihi wasallam ga ra kubenu nanti haqqati warini batti banan kalle ɲimme a ɲaana. A ga tu hilu tagumante ra wayni nan na tunanta an kalla hilu tagumante. Xa hili a na ran kamma batti bane. Bon, katta ken bile ga na ɲaɲi min kollandi kota kota nanti an pa an kara kille ɲaani. Ken ga na ɲaɲi min kollandi kota kota, an ta pantene sallun. An ta pantene golli sire. An na fi sire bana da bar. Ke yan fare sallallahu alaihi wasallam. A ɲi tiɲo danga toujours on daga xaburun zura, a ti fa innaha tudhakkirukumul akhirah. Xabura ke zura ne na xa simmandi laxara ya. Bira ke be an kama ngana duna wara ga ŋuɲan kane moxo yogo di. An ga joppe marsene. Yille an nan daga soron payi. Kubenu ga i duna an ken diyen kane. Duna da mani xa ɲanga kunŋa. A sanga ti kunŋa kam moxo yi de. A na ɲi lenki kota ke an ga na daga hari gango inta ɲimini. E xa da duna ɲimiyen paga digame do manxanŋa do kirbi gardanga xa hay. An ga na gango anta ɲimini. An ga na simme kunŋa ken birenŋa. Allah subhanahu wa ta'ala rawayi. Ande mana muminaxun kamma na sabati dina ke kammay. Ena. Ha? Naam. Leptanen xa, a xa sire ɲaana siri. Nan daga leptane, fare sallallahu alaihi wasallam ni telle wati ton jura. Kawta hari ken Yahudiya lemme be garo silamaxunde a maxa yo. An ga ta daga kuɲe. Nan daga non xa ken xa nan tigilli na honne, na arrêté na honne la, idunan kibare. Hanken pay ke tele fi, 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 ba nan taxa hayini, karon payini. Ken maxura de. Ken maxura. Naam. Ha? An na ken ɲa mundu, an ga tu muminaxu, an na mundunuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ti yembu ku binu ga muminaxu, o na muminaxu ɲa jidi. Sababu ɲa ni mene, an ga tu ken xa sababu ɲa ga, a ga kama ɲilandi do hal. Ha? An kan na huru ɲa yi. تفضل، تفضل. طيب، على كل حال، a ti فيقول الله عز وجل، Alla wa tini, a daren ga na kandan ke gani, اكتبوا كتابه في سجين، في الأرض. Xa da kitaabe ke sa sijjin, aw sijjin ni jahannaba yi, gumba ɲa. Jahannaba, xa da kitaabe ke sa hano ŋa, mana xa na sagandino, في أرض السفلى, ay ɲiɲe ŋure. I na sagandino. A ti, إن الأبرار لفي عليين وإن الفجار لفي سجين. فتطرح روحه طرحا. I na yonki ke raga na hitta hittande. ثم قرأ، ken bire faren da ke aya xa xara, ومن يشرك بالله، yemme be ga na hillandi kawti Alla, فكأنما خر من السماء، a na xo a ga xenu gilli kammun di, فتخطفه الطير، a ga xenna a ri n te ŋa yeri ŋa na xuta jabati. أو تهوي به الريح، ma an ken na daga tayi, في مكان سحيق، dingira lata. Hakke an ken na daga hita dingira lata. Mana sere be ga kasara ko ti Alla. A misale na ko a ga gilli kammu daga xenne na li. A ga kammu ke do ɲiɲen na xa yeri ŋa yogo kutara jabati a na daga dono. Ma ga hanken da raga daga hita karata. Ma ga hanken da raga, a raga hita karata na. A ti فتعاد روحه في جسده. I na yonki ke taga hate ke noxon di, ويأتيه ملكان. Malaikanu hilli wari na xayi. فيجلسانه، i na hilli na taxundi. فيقولان له من ربك؟ I na ta dangane an kaman ni koy. فيقول ها ها. A na ke kono ها ها. لا أدري. Inta tu de. Bayra ga kubenu wara kanuwa. Inda tirindi ha ha. A sondomen boro. Inta. فيقولان له: ما دينك؟ I na ta dangana an ke dinan mana xayi. فيقول: ها ها، لا أدري. Inta. فيقولان له: ما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ Ke yugo be ga ra xi xadi koni kenga. فيقول: ها ها، لا أدري. A na ti inta. فينادي مناد من السماء. Gangundana na gangundi gilli kammun banŋenga. أن كذب, nanta gara. فافرشوا له من النار. Xa na banginda dangani gelli himbe. Jahannaba yangan xatu. Jahannaba baylonu. Xa ni baha dangani. وافتحوا له بابا إلى النار. Xa na holla keraga na ŋuɲa dangani katta himbenga. فيأتيه من حرها. Jahannaba toye ŋari nay. وسمومها, a da toxe. حرها, toye ŋa kiɲanay, a da toxe. ويضيق عليه قبره. I na qabura ke lixinda maxay, حتى تختلف فيه أضلاعه. Ma a gijin xottu ku gara me soxi. Xaw ke haqati wa me. Qabura ke ŋa na i mondo, ɲana kunduwa. Ken ni mana xay. Bayri, duna bire ke noxon di, a ma ɲa lambatten kammay. Tirindin do ku benu su gare tirindi, a ma katu bana su sa. Jabin, ha, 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 bane, a ni nta. Ha, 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 bane, a ni nta. Ken bire ŋa Allah subhanahu wa ta'ala na ti xala jahannaba shahidonun baha dangani. Ay sakka kuɲa kammay, ke ɲa ya ŋa xate hay ke na kama mala qiyaman sa. Ken bana xayre, jahannaba raxe ŋuɲinte ɲani kattay. Walla xaye go ŋuɲinte ɲana kattay. Sewoye ŋa kiɲanay, toxe ŋa kiɲanay. Sewoye bane toxe ɲa, xa toxen xariniya. I na xabura kere ga na lixinday. Na lixinday, na lixinday, i ga mondono, i ga mondono, i ga mondono. Ma gidin xottu ku gara me wara. Maga lomi. Maga loppi. Naam. A ti ويأتيه رجل, yigo yogo warine قبيح الوجه. Aye so ŋar ɲaŋe. O ŋar ɲaŋe ŋar ni kattay. قبيح الثياب, ay ramun xa ŋar ɲaŋu ɲani. متن الريح, a time. A time ke timinte ɲani. A timen timinte ɲani. فيقول: أبشر بالذي يسوءك. Aya, a na ta dangani, wanni miso sana kebe gan torono. Kebe gan talli ŋan dangani. E wanni miso sana ti kenge. هذا يومك الذي كنت توعد. Ke na an kota kebe gara ɲina. An kota kebe gara ɲina an dangani ken pay ken ke. Allah gara yangan xate kebe ko na di sere be ngana kafira ko ti Allah. I ga ɲangan xatana hagara joppa ke ay. فيقول: من أنت؟ Kembe a na ti ko nan kenga. فوجهك الوجه يجيء بالشر. An ken xaro ke yeso ni yeso be ro bone ngar ni katta soro. An ken ta hiseri dan hibre ɲar tini. فيقول: أنا عملك الخبيث. An ke ana ngol bure ke. Ana kenya ko nanga ti buru ku be debar. Angi ho ngonta debar ne sere na maxa ngari. Anga Allah kutana. Anga banda ku be debarni. Ti bure tapale ke be anga kamma worondo kiye. Njaay ke ke ngol bure ya de. فيقول: رب لا تقم الساعة. A na ti Allah ma da qiyama na ma jiri de. Bayru hu be gano ke ɲan ko. A jiri de. On to yere. Ke ɲani ngana ibu ke anga xate no ko ni ngana jahannaba ya anga xate ngari ni mana kay. Ila من بعثنا من مرقدنا هذا. Kondo wullo do ke kan kono ko boyri gara jahannaba ya anga xate ngari ko tam go xabran xalle. Kembire gani mi sotana jahannaba tawe nga ray mele holla xamu ɲinten tay. Jahannaba ra xamu ɲinte ke ngar ni kattay. A ra ti Allah la qiyaman tan nam maxa gitte. يا ليتها كانت قاضية. Ke hadise wa Musnad Imam Ahmadu, mujalladu rabi, safa ke be ga ni 287, ado 288, ado Abu Dawud, Sunan Abi Dawud, Kitabu Sunna. Hadise ke raqmu ɲani 4753. Ado Ibn Manda, Ibn Manda kitabe nga maxa i ga tini Al-Iman, a toxo ni Muhammad Ibn Manda. A raqmu nga ni 1064. Ado Hakim fil Mustadrak, a xa mujallad awwal safa ke be ga ni 37 kata 38. Ado Lalkai. Lalkai kitabe nga maxa i ga Sharh Usul I'tiqad Ahli Sunna, mujallad hillandi. Raqam ke ga ni 2207, yani, safa ke, hadise ke raqamu ni 2140. Cheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ke hadise ke sire ɲa ni, a sabatinte ɲa ni. Majmu' al-Fatawa, mujallad noxotandi, safa 290. Cheikh al-Albani da ko, Kitabul Janaiz, safa ke be ga ni 192 katta 202. A da hadise ke bagandi, a bagandi halla ti ke hadise Hakim ta sahante ɲa ni. Awa Bukhari do Muslim shartin kamma yi, i ga hadidu ŋe ke ŋa, Cheikh Albani ti a na xo i ga ra ko moxo be. Mana hadise ke ga moxo be, xo i ga ra ko moxo be, a sahante ɲa ni. A do Ibn Qayyim xa da ko I'lam Muwaqqi'in ke noxondi, mujalladu xana safa ke be ga ni 214, a do kitabe ki salama maxa ga Tahdhib Sunan, mujalladu naxatandi, safa ke be ga ni 337, a do xadi a da ko nanti Abu Nu'aymi a da hadise ke raga da sahandi. Donc, ay hadisi gile ke be, Cheikh n ga ra ko i ra ga ra malaika no gondum bangando dangani. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفرك وأتوب إليك.